Dawid Szulik zaczyna swoją drugą turę, można tak powiedzieć. Był na Igrzyskach Olimpijskich, był na Mistrzostwach Świata, był na Mistrzostwach Europy i teraz kolejne wykonane minimum na Mistrzostwa Świata w Barcelonie, które za 6 tygodni. Dawid, zadowolony? No tak, z wykonanego minimum zadowolony, chociaż jest niedosyt czasu, bo chciałem tutaj popłynąć poniżej rekordu Polski. Mówię o 50. No tak, ale tak naprawdę to nie dzisiaj jest najważniejszy rekord Polski. Rekord Polski mam nadzieję, że będziemy widzieli w Barcelonie. No tak, z tym, że gdybym dzisiaj zrobił w piątek ten rekord Polski, wtedy w Barcelonie mógłbym atakować inne rekordy i taki był mój cel. No. Powiedz mi, trenujesz na co dzień w Legionowie? Tak, trenuję na co dzień w Legionowie, 2 razy w tygodniu jeździmy na Inflanską do Warszawy na długi basen. Czyli tak naprawdę powiedz mi, jak wyglądają Twoje warunki, bo jak dobrze wiem, to tak średnio w Legionowie wyglądają Twoje warunki do treningu. No powiem szczerze, że rzeźbimy z trenerem jak możemy i gdzie możemy. 3 razy w tygodniu na siłowni robimy trening, raz w tygodniu robimy na ergometrze wioślarskim, to nam wypełnia te braki basenowe. No a wtedy, kiedy możemy, to robimy basen. No właśnie, bardzo mała dostępność basenu, jak słyszałam, nawet miałeś problemy z tym, żeby uzyskać basen. No tak, już niestety to odwieczna walka jest i to tam z panią dyrektor i z władzami miasta, żeby jakieś tutaj większą ilość godzin uzyskać, no żeby móc po prostu trenować na tym poziomie światowym już, no bo jeżeli chce się pływać wyniki światowe, no to trzeba tak trenować. No z roku na rok coraz lepiej, więc teraz będziemy czekali z niecierpliwością, szczególnie na dzisiejszy popołudniowy wynik, ale następnie na Mistrzostwa Świata. Powiedz mi, masz swojego masażystę, pracujesz nad swoim masażystą i swoim fizjoterapeutą. Czy to jest naprawdę tak pomocne? Ja wiem, że to jest pomocne, ale chciałabym, żebyś wytłumaczył młodym zawodnikom. No tak, ja można powiedzieć korzystam z usług Piotrka raz w tygodniu, bądź jeśli potrzebuję to częściej. No powiem szczerze, że on jest takim, jak go nazywam, szamanem, no i nie tylko ja tutaj w tym gronie pływackim. Bardzo dużo też bardzo dużą wagę przywiązuje właśnie do oddychania, do jakichś różnych metod mentalnych, nie tylko sam masaż, tutaj czyste macanko i te sprawy, tylko mówię, no całe wszystko, co się wiąże z tym, żeby po prostu być lepszym nie tylko w pływaniu, ale w ogóle funkcjonować na co dzień. No właśnie taki twój szaman. Dawid, masz super sylwetkę, zawsze dobrze wyglądasz. I powiedz mi, no teraz bardzo ważne są te mięśnie głębokie, czyli pewnie ze swoim szamanem też nad tymi mięśniami głębokimi z trenerem mocno pracujecie. Chodzi mi o mięśnie brzucha i wszystkie bez skojarzeń. A dziękuję Ci bardzo. No tak, trening funkcjonalny to podstawa w pływaniu, no to nie wystarczą tam ciężary, tak naprawdę to w ostatnim okresie ciężarów prawie nie dotykałem, jakieś tam tylko drobne akcenty. Zimą robiłem więcej ciężarów, potem przeszliśmy na ten trening funkcjonalny, na niestabilnym podłożu, na TRX-ie, na bossu, wszystko co ma związek właśnie z tą niestabilnością. No to jest właśnie to, co chciałam młodym zawodnikom pokazać, że właśnie ten trening funkcjonalny w pływaniu stał się bardzo ważny, jest on podstawą treningu. Dawid, no ja trzymam kciuki za Ciebie na Mistrzostwach Świata bardzo mocno i będziemy obserwowali Twoje wyniki, kolejne Mistrzostwa Świata. No i mam nadzieję kolejne Mistrzostwa Europy i kolejne Igrzyska. No dziękuję Ci bardzo i mam nadzieję, że nie zawiodę ani Was, ani siebie.